Tabuk social media platform o video mangpili kaisa je heno viral wngwi tongo norok viral video ni mangpili video ni screen o nugui mankha tei nugui mankha norok o viral video ni mangpili o borok khoroknwi walalai bulalai tolongkhe plan bisingo khaiwi saimankha o mangpili kaisa phaimani pore social media o video viral wngjak tei saimankha je plan birsai tongmani jorao no borok plan bisingo walalai bulaikhe hinui bulainai rokni bisingo tongo khoroksa chini Bharat hani borok khwnui bo chwng koktwmani bisingtwi saimankha hwnkha kai norok saimano wngkha tamoni bagwi o borok khoroknwi yok plan bisingo no bulainai nangkha hadike sai khwnarwnaimani tei kisa kok norok naitongdi ani channel o paisa saimankha ba koktwmani twi je kaisa phaimani mangpili wngkha je bulainai rokni bisingo je khoroksa tongnai chini Bharat hani borok bo o plan o bini sito achuktwtwi dhyan khai tongmani tai bo jephru dhyan khai tongphuru jorao bini ganani sito no achukjak borok tei khoroksa crew member rok no thangwi bini twi siket khai rwkha amo bai o chini India hani borok khoroksa bo jolijagwi bini gana achuk tongnai passenger no buka hwnwi bo koktwma rogo kaisa phaimani nangkha yang bujaknai chwlani kok mote hwnkhai bono jebu nai kunu bebaja ba karon charano bono buka hwnwi buka kok silsakha bo saka je o borok bini gana achukjak tongnai je India ni passenger bo bini sito achuktwtwi mukumwi tamjani kok hutu hutu sai tongo hwnwi tai bo ajibita rwkhe se mwnwi tongo hwnwi bo crew member rok no siket rimani pore ba obhijok khaimani pore hwnkhe bini ganao je achukjak tongnai chini Bharat hani borok bono bobai behes khaiwi bono jolijagwi buka hwnwi bo hwnkhe sawi khwnarwkha yang chini Bharat hani borok je dhyan khai tongnai sito achukgwi bini mung wngkha Ishan Sharma hinui chwng koktwmani bisingo saimankha ulo Florida ni Miami o plan nokhormani pore hwnkhe Ishan Sharma no police rok rungmui twlangkha hinui koktwmao kaisa phaikha tai bulaimani twiwi dukhu malmani twiwi hospital bo pathoka hinui tabuk koktwma rogo kasawi phaikha.